Lamun kéto asli. Apa sebenar masalah ci jak dua né? Ya, sing gedi kan ngomong. Udah, satu. Sing gedi lo. Eh, barang jangan ngotak, udah ngomong, udah malam sih, sing gedi, sing gedi, aku naik, sing gedi lo. Enak. Mau lagi. Rahayu Pengsi. Hargai penonton. Si Budong. Coba gigit maksud ngomong. Si hargai penonton, eh? Hargai, hargai. Ah, si Budong. Eh, hargai itu menghormati itu maksudnya. Nah, siap. Hormat. Ada. Pekeci aja, Cang. Mana di jalan nih? Busan, busan, busan. Ada apa nih? Masih aman, kan? Sing. Nah, jadi jangan tur malu. Ané ring tengah nika nunas melinggih. Ané ring tengah, iya. Nah, sami bukan di belakang, kok. Sami belakang. Ale, ale. Oke, thank you, bro. Rahayu ping duang tali. Oh, bangké sing mantongos nih. Luar biasa, suksma niki. Mula yén mau ngiring jero dalang Dubyor, pencerahan luar biasa. Sing ja bangké gén bang pencerahan. Kayang keluarga bangkéné mah. Bakal raga hidup di Bali nak bersiklus tuh. Sing nyatuang déwék pedidi, kéwala bisa nyatuang anak lén. Karena semua yang ada dalam struktur adalah guru yang dititipkan oleh Ida Betara. Di Bali nak kéto. Nepuk matua cerewet. Duk karena matuné cerewet, betarané dot ngorta jak iraga. Sing idang. Kirimlah matuané cerewet. Anggon ngajahin iraga, yén mani iraga ngelah mantu pang sing cerewet-cerewet, cara matuané. Kéto mirip. Nah, kéweh. Nah, kalau Jero Mara luar biasa. Ngigel tumben ngigel di Kuala Lumpur. Parkir di jaba, majalan kéngkén di cereng ngintip maling, majalan cerot. Cerot. Batis bus selem kelau dah deh. Uyah nut tuh. Tapi seken niki, suksema dua kali di tiang ayah ring ajeng Ida Betara, yén ten ulian niki bos yangé palit. Ring Sengguan Kangin nak kéten ngayah kayang né di Dalem Gianyar. Ané cén to, Pak? To dajan pempatané. Dija to di bank. Wis. Ditu ngayah. Ada apa? Calonarang. Spektakuler, misi bangké. Oh, berarti gelem Calonarang. Adi gelem, misi bangké, ada né mati berarti gelem. Jumah jangé Calonarang séhat, bangké sing misi, rangda sing misi. Pemain sing misi, penonton sing misi. Suung. Apa sing ada jumah niki, ada 108 misi bangké. Wah, mererot bangké di Gedung Mario, mererot 108, mara peték ada 107. Ané besik meli bakso. Seduk ngantosang giliran dadi bangké. Pakelé raga ya nyatu. Tiang dadi bebondes samoné nggih ngejak penabuh danging nggih, uli jumah kangin. Wah, kéké kabar di sini séhat. Wah, bojogé banyak pesu. Asal bojog niki nak kendel ké bayuné. Jujur, mangkin nak uyak Calonarang bumi. Di Bali niki kuat. Apa ja ngetok ané kita? Gedong suci naké ngaé jak adésa ngelah gedong suci. Onya nyungsung rangda kayang betara di pura mulih-mulihan. Yang ngelah timpal baju poléng, saput poléng, udeng selem, kaos kaki poléng. Orang nyamuk demam berdarah hidup. Orang pengiring betara boya. Apa pejak mabuk sok misi daksina 13. Kija Pak Dé, medagang daksina, oh, gitu. Medagang daksina ngap ngaé-ngaé kan betara di seluruh dunia nih. Wih, hadinya mudah san betara di Kayangan Gedé muli-mulian pang sing iraga salah persepsi nih. Betara di Kayangan Gedé sing nyak macelep muli-mulian. Kenapa iraga jumah ngaé penyawangan? Karena iraga ingin ngonték betara pang uli jumah nyidang sing betarané muli-mulian. Amat cambah betara to. Makanya jumah jangé buka adésa ngelah gedong. Akhirnya gerubuk guminé suun kupit, onya barongé madep, rangdané magadé. Gedongé jani nyungsung Ida Betara Spiderman. Kawa-kawa né sini. Yén pidan Ratu Niang, Ratu Ngurah magenep jani Ratu Spiderman. Betara uli joh tamu kan, tamu yukan. Maka nak kékéwa nyatuang di Bali, apa ja ngetop dagang pulsa, ngetop agumi ngelah dagang pulsa. Londré top adésa ngelih londré. Kéto jaman di Bali. Calonarang top jak aunya nge Calonarang kayang betara pura sing nglarang, da ngupah rangda, ngupah rangda. Rangda ngupah, pregina ngupah, kayang betara ngupah. Jaman jani itu, apakah salah? Jan, yang penting iraga nak happy-happy, kan apa aja gaya hidupnya yang penting happy, lato-lato, ngetop lato-lato punya. Yang mangkun tiangnya cuma lato-lato gitu. Tok-tok. Tadi kita tuh apa, cucunya nak gini-gini. Mangku ngayabang di pura, sedang suud ngayabang di pura. Kakek, bedinga HP. Beliin lato-lato. Nih lima tengawan nyelepang kleneng meset di kantongnya. Lima tengawan nyeluk sesari, set. Mandasa, beliang lato-lato. Nega nyungkak gitu. Ih, ka mangku, adi beli lato-lato. Cucuné nak ké, ngap. Men sesariné, né buang mau beli. Mengijit jumah apa kalajeng? Lato-latoné engsep. Kéweh orang tu. Jaman jani lato-lato, ngetop lato-lato. Makanya apa ja ngetop ané gitu. Nah, kalau kéweh jani yén tu satuang mengkeluk, répot. Yang lah nyama pang ada, jak makangan, combel, jelas, bel. Ada, Bang? Ring sekegong anu kéten kina anu. Apa adané? Hah? Kemarin. Alhamdulillah. Ya, nuhun, nuhun. Nuhun. Linggih, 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 linggih. Linggih, koné linggih, linggih. Wah, kuun asli tu. Balik Allah, balik itu. Ada cara nyomot gitu asalnya. Genyot, sini sini. Sing bisa, ci, cang bisa. Mainin né, ané di betén mau balik né. Ampura semeton nggih. Kena sareng sami. Yéh! Oh, ben amun to balik tundun to. Nggih. Nggih. Inilah namanya pencinta seni. Di Gianyar memang tidak habis-habis dengan seni, apalagi yang namanya Jero Narang, kéngkén iraga mabalih sampai terakhir. Apa tujuannya? Apa? Bukan hanya karena pragina, bukan penabuh, bukan hanya watangan, tapi apa? Rasa bakti ring linggih Ida Betara, pangidang ané madan manggih ngedung. Cara jumah cang ikuan. Nggih. Ada nak tua umurnya 84. Boleh dong? Kanti penyuud ia ngoyong di pura. Oh, karena bakti. Padahal ia bongol, sing ningeh munyin pragina. Mun adi bisa ngoyong suud-suud? Sandalné ilang. Makanya terjadi luar biasa. Yang malu. Nggih. Ijo yuk watang ke ijo nu ya. Nu lampu merah lho, sing irang nyebrang. Makanya ini luar biasa, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Nggih, luar biasa. Hebat, coy. Tinggal ci kéto yang di Gianyar tukang undang lah. Tukang undang lah. Sing lah bangké satu putus. Kang lah, ini ilang nih muput. Ilang? Anyut. Tapi kan dini nang ada seni, coy. Pang kuda ci ngigel dini, pang bendo ci ngigel dini, Bu. Pang bendo. Iya, pang bendo, bahkan dini luar biasa. Tinggal dekorasi uling pita ada dini, ci ngigel bén, ci kebedén ngigel. Jadi bén dini kan, kenapa ci ada dini? Kenapa? Karena takut sampah. Di Sangir sampah nu ngidang jalan, makanya jani ini kan ini ngamuk. Iya. Banjar Sengguan Kangin. Sengguan Kangin, Sengguan Kaler, Sampiang itu. Sengguan Kangin ini sing Ané Jero Narang. Oh, Jero Narang. Itu. Pak Mangku sama ngaturang sih gitu. Oh, Mangkunya? Pak Mangku Alit. Ini Pak Mangku Alit. Tuh, ané melem terus jadi jawab. Ya, gaul semua sih di DPR ya. DPR tuh. DPR. Ya. Melem lengang ya. Ini gaul semua sih dia. Dia macam-macam ci ragané nu hebat ragané ci. Oh, apa ya? Ya ragané lengar apa dén labok, ci labok, ci dén lengar. Gaul semua sih. Udah ada ragané biar ini ngidang bergerak ini. DPR tuh. DPR. Tapi Laksmana boleh ada. Ini Laksmana. Lo kan Pak Alit Rama ada nih, ada Laksmana. Nah, pesen ini gitu. Makanya terjadi ini penonton membludak. Alit Rama. Alit Rama. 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 Rambutnya sama, itu benarnya. Tadi hilang. Rama, rambutnya masalah. Ya, kau tuh bungut ini. Lah, agak sing ci bangun. Makanya terjadi kau lingkungi coba telepon lo, ring paénggal-énggal, ring tolong Pak Tompel lagi paénggal-énggal lagi, Jero Narang dia nempang puput selit. Nggih, nggih, paénggal-énggal segala mondok. Itu juga patuh macet keras. Oh, cang masih nepuk patung bayi gua mau kisit tuh. Itu tuh patung bayi mau kisit. Bukan nenek. Awak ci banci ngomong kan dan itu udah soal makarya. Oh, ada makarya itu? Iya, paling itu sebelum dia yang berapa lari itu mana banci. Oh, tapi bumi ci patung bayi nu mati ngoyong itu. Nu. Kalah jak bumi cang. Aduh, kalah. Patung cang bilang, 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 bilang. Maksudnya ingat? Bukan nenek itu Bung Karno di sini jadi gua ke taman kota, bin Wisnu Murti kamu karena sing betah paling di luar. Bin. Nah, kalau dia pang nawai gina konya ngelah filosofi, oh, iya. Kalau cara dunia di Blahbatuh tuh macet total tuh bayi. Oh, cang lepo masih macet tuh bayi nih, langsung gisit macet aja. Sing tong lanang, macet total di Blahbatuh tuh kangin kauh dong. Melewat patung bayi dah dan Blahbatuh. Macet total coba berpikir, Pak, nang dia ini macet badan tabrak apa? Jolas bapak yang minggir bedik kan, dia kalau ngayah kepeng. Bapak nih sengaja nang bedik, bau. Ada nang kecelakaan bener nih, Pak. Anu naik berduka nih bener nih. Dan Pak yang kalau tinggal jolas, Pak, lewat sekali. Itu aja cerdas yang berpikir. Iya. Yang ini antosan buung seninggal ini. Begitu. Belah seninggal. Iya. Pak, minggir, tiang keluarga nih gitu. Langsung buka. Buka jalannya. Liwat, Ci. Liwat. Begitu, Nyung, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincer gedé. Tadi gedé. Ada tabrakan cicing. Ini tabrakan cicing. Cicing. Berarti Ci nyaman cicing ya? Ini cara nyaman cicing? Men, Ci keluarganya tuh. Men, Ci ngerti mungkin saya? Ngerti. Berarti Ci cicing masih. Awak ci ban ci ngomong, cang nak telepon masih jak balik uling ipuan ini. Baik kan? Ipuan kan cang telepon. Nah, ini yang ngigel, Pak, gitu. Ini ngigel di Cemagi, Pak. Ingetang di ipuan tuh di Pura Dalem. Nggih, siap, Pak, gitu. Oh. Bisa aja beli telepon. Kemudian? Nyekenang jani. Oh, iya. Ingetang mani di Dalem. Nggih, nggih, siap, Pak. Di Dalem ngigel napi di Daken, Pak, gitu. Pura Dalem lah, biasanya harus begitu, Dalem. Kan di Dalem ngigel. Teken-teken Dalem, Pak, isi mencelep di mulut. Sing nut ada nih ya, di tanah boko. Nut. Begitu. Ini sore jam 4, be yang telepon. Udah. Nah, agak hujan ya, ini kalau misalnya mau mobil apa gitu. Nah, ini main nih. Hah? Itu main nih. Di Ulu Tabanan kan biasa di Mama, nangin sama tiga tuh. Sing main. Iya. Ini bang tahu nih. Sing uli Tabanan sampai kok namanya telepon. Iya kawin gitu. Di semua baung, Pak, hati-hati nak bumi tenget itu gitu. Ah, begitu ingetang apa ini nah. Itu lu harus mobil itu. Di patung Sang Garuda. Oh. Ini patung si Garuda, Pak. Benar. Itu ini, Pak, kan liwat kan kamu jam 6.30-an langsung nelpon jam, "Pak, yang ampun diki," gitu. Ini biar sih, nah. Oh, ini ngebiar ya, Pak. Biar nih maksudnya yang. Sing idang ngebiar. Rising. Cang bawa motor sing idang ngebiar. Rising. Lu cang gandeng. Lu nggak mau motor ya, orang ngebiar, lu udah cang telepon. Kemudian telepon gini. Mana orang ngebiar kan biar jam Pak, ya ampun dewa. Ngebiar motor masuk Cidawang, masih daerah tengah ini. Oh, busan cang lewat masih di daerah apa? Eh, semua baung tuh orang itu bidang Dewa Ratu ditutup. Masa? Aduh. Daerah Kuntilanak ini. Oh. Di sanja jumah cang ada kuntilanak itu dot kamar. Cang kan ngekos di Tabanan. Main kan? Dot kamar kan, orang gua tinggal beritanya. Eh, iya, itu nak bisa ngeliat gitu. Oh, ada, ada. Satu tinggal cang pedang. Oh. Lihat, lihat, tuh. Lihat kalah saja. Oh. Sing nyedot bol kan. Apa sih ada? Nyesep celana sih. Nyesep celana? Kini di ngecang ayang, ayang, buka nak celana, sep, sep, pemen. Siap! Eh, coba dicek, coba. Mesti nyesep celana dong. Di tengah celana udah ada permen lollipop. Ini kan ngecang, ada temen dia yang nyesep celana, gitu kan, ngecang. Bener, I Wayan tunangannya itu cek blus ke celananya itu sesepet terus. Siap. Nah, di ngecang, petang-petang kadang-kadang main lato-lato. Itu lato-lato? Main lato-lato, padahal kan ketok-ketok itu kaprek, kaprek, kaprek. Kamu lato. Si mula bungut. Si kena benci tinggal apa, mula? Tinggal-tinggal tadi demo. Gitu, ini mani. Berarti ini mani. Nya, berarti itu, berarti sekali ayo bisa ngeliat nih. Aduh, jangan yang di sana, gitu. Budi ngocoro. Oh, gitu, gitu. Oh. Kuntilanak. Tekan gua ayo ngeliat nih, gitu, kena cap pinjam tuh gitu, dia ngocor. Oh, cepet, cepet. Gitu, waduh, mau pasti kamu kena ngeliat nih, kayak amahannya buka celananya tak isep, men gitu. Coba dia ngocor. Eh, koyok sih ngomong gitu. Ci ngomong kéto, cang inget kejadian jagat seni. Inget. Aduh, bungut cang benyah nu lihat kéto, Bu. Oh, ulah celana. Maksudnya, maksudnya. Sing. Oh, maksudnya. Ulah cang seni, oh, bilang. Ada cang mikir melahirkan, cilekat maluan, buka celana aja mémé. Sing. Sut bungut ci. Sing kéto. Oh, iya, cang kan seni, méménya Nana itu kan, cara kan, oh, benar, benar. Ci kan seni. Benar. Méménya bapak ci kan berdua. Oh. Mau kita ini. Ada kota ini. Ada celana yang sesat. Cang tidak jenik, kan cara sing paling pulas ijan, ya kan? Oh. Umur 10 tahun, mulai cang pulas, pel, pulas umur ijan, pel, gitu aja, gitu. Nah, nah, gitu. Nah, nah, ini beki aja, nah, cang sing paling, nah, nah, cang, cang, nah, nah, pulas, gitu, pulas aja, nah, nah, cang. Oh, tadi cang jadi sisi, sing, ya, cang. Nah, cang di sisi legu, kan? Iya. Punya di sisi pulas. Sisi kasur, eh. Oh, sisi kasur, eh, ulung aja, tuh. Pinggir, di pinggir. Oh, pinggir. Tahu pertama, dengan yang saya sebut ini, apa itu, cang, ini, nah, nah, cang, eh. Ini kan, nah, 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 ini, cang. Ini, ini, cang. Apa lagi? Ini nanang sih. Cerita ini bojog. Bojog apa nanang? Nanang, cang. Nanang. Ini nanang, ini cang. Ini mabit, ini, ini, ini nanang, ini cang. Ini, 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 cang. Ini, ini. Aduh, apa ini, mancing? Jadi jempol nih. Cang nak petang begini, Ci. Ini angkat ngelah limo, gak nak telah, bin. Ini gua mentik, bin. Tanam, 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 cang mentik, ya, kan? Cuma lagi lah gini. Né nanang né cang né, né mémén cang. Pas kok peteng né jani. Pules, pules kok bél. Nanang ngidem cang né. Zaman bidang né kéto asal tengké nang dua. Nyopati. Oh. Ngidem padahal sing pules. Ya, sing pules. Cuma nyaru-nyaru cang pules. Ngidem méng ada. Oh, ngidem méng né. Né, nepuk méng ngintip di pindang sendang ngidem gitu. Ngidem méng ada. Makanya kita ngeriming, ngeriming, cang né. Oh, ngeriming. Itu mati alam, tek, nyok, pingsan. Nanang sing dia matiang lampu, dia mara matiang lampu, anu, nanang sedengok di sini. Mulu, mulu. Seken ngidem. Adi not nanangé nengok. Tapi seken sing ngidem-ngidem méng saja. Ngeriming tuh, Bong. Ini seret, ema makan. El, si bobo. Bungut si bobo. Mana, Bong? Paling gua medam sih, ah. Medam ada si cicing di mana? El, si bobo, karena cantik. Oh, iya. Ya, kalau cuma pulas. Ada, ada pulas, dia ini. El, Topel. Jadi, siapa sih? Ya, marok sama ni, kengkeng, ada yang 15 menit nih, seluruh turun dia artis sana. Oh. Isi dia cakap nyanyi. Iya. Ke sisi. Sisi kamar. Sing, sisi kasur. Sisi kasur. Jadi itu cang berpikir, aduh, lampu mati, cang isi dia kengkeng, dan anak aja, aduh, 15 menit, Kak. Iya. Ada gempa lokal. Ini. Moyo malu gempané ke samping apa menék tuun? Ke samping? Oh, ke samping, berarti nanangnya uli belakang. Ya, kau tuh, kan posisi ini nah. Ini ke samping itu, sodok, sodok. Sing yang melato-lato ya menék tuun, gempané atau maju mundur, baru lato-lato, kotrek, kotrek, kotrek. Coba, mot, ngit, mot, ngit, cang berpikir, mak lampu mati, cang isin misi ada kepanjang, hatinya nyangat-nyangat, wah, ngit, nyot, ngit, nyot, ngit, cang munyi, nana, kan. Mama, mama, papa mau keluar, gitu, kan, bahasanya. Lihat ada gempa, nana, cang lagi besu, yo. Nyangat-nyangat, wah, ngit, nyot, ngit, nyot, ngit, cang mémén, cang munyi, papa, papa, mama juga mau keluar, kita mana tinggal, cang munyi, kita daripada dia, cang di kasur. Cang saut, cang, papa, saya mau ikut, gitu, gitu. Wah. Kucit. Kucitnya lagi minum. Nyén sih. Kalikut kija, ci kalikut kija. Keras nih. Mama, kerasan nih. Cang orang gondrong, kerasan nih. Gondrong, kerasan nih. Wow. Wah, apa mau kija ikut? Ma, ini kan, Mama, aku punya ikut. Nyén ngelah pemitisan ané kéné-kéné ya. Tadi aku punya ikut. Jadi mau stres ya, oh. Stres kan? Mai, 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 mai. Bang, sing akeh jak semetoné, mai, mai, mai. Nggih, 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 nggih. Mas, sebenarnya Oh, Mas, tulung Ibu sareng niki nggih, tolong geser jebos saka niku nggih. Aluh, itu bungut geser saka. Ini, ini ada juga. Hah? Ini ada juga. Apa tuh? Oh, iya. Uli sini balik ke depan. Apa ada? Maksudnya semetoné nonton, Bang. Ada di beten, Bang Ingang. Oh, gitu. Nah, nah, ini ada nih. Ada sini, nah. Udah, nah. Kanan nih. Kanan melinggih di beten. Jadi ini di bol ada di bak ini maksudnya nih beten ini Bang Singang, oh. Ingang. Sebetulnya. Sebetulnya. Hau. Ini ya. Hau. Ya, kalau gitu, apa yang permasalahannya? Apa maksud si ngomong ini? Ngerti dia kata ngomong? Ngerti. Ini level penontonnya dua ada jenisnya. Dua. Ada yang dua, ada yang beten. Jadi ini dua ini bebak nih, sehingga yang beten ini sulit nyingalah. Kalau si udah maju, pang repo si ini kayak beten. Sing, ya, aneh beten ini kéwan, posisi jumah nak balik kan, beten yang dua orang gitu. Halo, Bu. Udah, dua orang langsung udah sekolah. Apa goyang, Ji? Posisi. Ji, tadi tinggal lah, kemau dah, Ji, lah, kemau. Tegak, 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 tegak. Apa jujur sih, baik belakang si manusia. Ini kedengki. Tadi lah, kemau dah, Ji, lah, kemau. Hah? Lah, kemau. Lah, kemau. Sini, Ji, lah, kemau. Bang, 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 Cina, muan, Ji, Ji, lah, kemau, Ji. Kan sing kemau bodoh, Ji, lah, kemau. Apa bodoh? Lah, kemau, Ji, lah. Sing, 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 lah, nih. Lato, lato. Ayo kita main lato, lato. Anak cara. Maksud ni, Ji, malah kemau. Wah. Bawa ada kemau nih. Nah, nih, nih, mau nih kan singa aku menonton nih, gitu maksudnya. Sementara sami, singa aku. Tahu. Sementara, busan kingen. Halo, saya singa yang itu, singa, saya singa. Kenapa? Singa. Kemudian cang mau kremasi. Eh, yén ba sing bisa ngomong, tengil bungut ciné. Tengil bungut ci ba sing bisa ngomong. Ajak ngomong, kangin makauh. Kangin makauh. Mana ci ajak ngomong, kangin makauh. Oyong, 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 dia maksudnya. Ortan ci kangin makauh, bojog. Ortan, ada ortan bojog, sing. Sing apa sebenar masalah ci jak dua né? Ya, sing ngerti kan, Umi. Udah, sing ngerti dong. Eh, barang jangan otak, udah, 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 ngerti, sing ngerti, sing ngerti, aku naik, sing ngerti dong. Enak mau lagi. Rahayu Pengsi. Ngerti kan, Ji, kan? Yén cang orang Ji, memperhatikan menonton di mana. Ngerti gitu, raga mencintai menonton. Karena yén Ji ini badan bondel sing ada kekuatan adalah penonton memberikan kekuatan sehingga raga ngidang menghibur penonton makejang, Ji. Makanya hargai penonton. Coba gitu maksudnya ngomong. Hargai penonton, eh. Hargai, hargai. Masih kuda. Eh, hargai itu menghormati itu maksudnya. Nah, siap. Hormat. Ada. Cang mau ngorin, ci do keras ngajak nyama kan berjodoh mangku dalang tugel ngorin. Do raga keras kéngkén cara raga pang bisa bersinergi kan gitu orang. Kenapa kena ci ngorin yo? Ini maksudnya. Kéngkén, kéngkén. Ci emosi kan apa ci? Maksudnya kan ci mau nyebat ini, gitu. Dia di belakang ci ngigel pisan, sing ci ngangkit semeton di beten. Kamunya pada coba aja lumpur liur, kamunya manyingak, makanya orang maju. Maju. Nah, busan karena sing nyingak, jadi pun nyingakin. Nyingakin. Ci aja, Cang. Mana di jalan nih? Busan, busan, busan. Ada apa nih? Masih aman, Kak? Sing. Nah, jadi cang atur malu. Ané ring tengah nika nunas melinggih. Ané ring tengah nih. Nah, sami bukan di belakang, kok. Di belakang. Kagiang, kagiang. Yang ngéten tiang melinggih dini. Sing kena. Untuk aku cukup. Hei, bos, terus. Harus tegas, gas, kenapa? Kamu mendirikan dirimu di sana. Mendirikan. Kenapa kamu mau duduk di sana? Kenapa kamu mendudukkan pendirinya di sana? Dia mendiri, cin tuh nang wajib mendirikan apa menduduk? Ada masalah apa menduduk? Itu ngomong dengkil sih. Masih ada nenduk dengkil sih. Sing dia bengong, iraga uyut, alit itu bengong. Apa ya petang puluh dan belum gitu. Eh, jadi kalau kan malu, dia berarti ngotot. Bersiap. Tinggal segegong. Eh, ayah-ayah ini segegong. Ingat ini dijawab nih. Ini pertama kali kita ketemu di sini. Perjalanan pertama di sisi jalan nih. Kedua, apa sih kita ketemu ya? Di Griya. Dan terakhir kita di Lovane. Dan ini udah mau terus ini saja. Ya iya, mau pesawat bungut sih, tahu gitu. Tapi tetap semangat. Nih, ini di bawah asuhan Dewa Bawa dan Pak Alex sebenarnya. Oh gitu? Iya toh. Dia sebenarnya tuh. Maksudnya maju aja. Bisa ke nawang Dewa Bawet. Nawang ki. Nih. Nih, nih, tegah tau. Isi depan bedik. Tegah, ini apa ya? Aja motor nih kita kan. Mata nih. Makanya badan Dewa Bawet. Apa gitu? Bawa pinene. Palit, palit rambut. Masalah di rambut. Rambutnya masalah. Iya. Hei, kau ni. Rambut masalah gitu nih. Oh. Mau, mau. Nice. Déné kan Pak Alit kan di DPR. Kan keliling terus nyapu masyarakat, apa masalah di masyarakat di apa dan ditampung. Ditampung. Makanya rambut idéné ngambul. Ngambul kan? Melaib. Waduh. Ijo melaib. Balik ramo. Busan kadang jang, ada jang senduk, anggota dewan tuh. Iya. Kadang jang anu, polisi. Ini polisi. Koplar, kadang tuh. Sang kadang jang ngaji Cok Krisna. Nah, kalau masih luar biasa. Ini Mas, ring Segegong. Dwi Kumara. Apa Dwi Kumara? Sanger Udeng Korden. Udeng Korden. Apa ya ada, ada? Hah? Pangus. Pangus. Ya, pengayah pangus. Pengayah pangus. Pangayah Ciangus. Tidak unas ring pengayah pangus. Aku selalu aja pangus. Eh, patung deh ya. Oh, mulai kumat nyaman. Nah, nah, rahayuang gitu. Lanang. Nah, mari kita kawitkan. Ya, mulai. Ya, sini, sini. Tinggal, tinggal. Lan medap-dap, medap-dap, medap-dap. Dari sopir medap-dap. Wang aduh, wang aduh, ngedengang. Wang ayo. Dawet. Sarat maya kalon rar palengka. Ayo, ayo. Matur. Diolas do ben mulai nih. Layah bahasa ada. Maju. Salam. Sorry. Maju. Maju, asal mundur. Ih. Nggih. Ngiring, ngiring, berarti ngiring. Aku ngiring. Nggih. Tangkahan lugu. Lo mau lihat ngomong lihat, lo, lo. Warangnya udah lakukan, di Gianyar satu lihat. Lu lengah. Yén metuh pentelung dina wayang duya. Mirip munyi sih, kau. Jero, jero, makacakan. Eh, cuma cicing ke mati alam, boy. Sangnya nih. Ini wong perut dalam namping séda sini. Ilah, ilah, Tirta Yatra. Sangat jumah tikin pada. Tukang sound system lihat. Ada siapa banjir? Ajak cang ya, Bang, ya. Ajak dia. Eh, jadi gini, cara ada pang sing misi ngepek di sound system, cang aja bangun. Nah, itu orang. Semeton sareng sami. Sané wénten iriki. Anu, iriki. Semeton sareng sami. Mi, mi. Pencinta calonarang Bali. Li. Ah. Mana li, mana bangun, li, mana? Lihat. Ya, ya. Doganakan. Ah. Cicilan. Lihat. Sing kéto, ya, kéto. Terus, cang, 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 epek, di sini, bisa, cang, epek. Hah? Ida dané sareng sami. Sané wénten ing sajebag jagat Bali. Bali. Inggih niki lho. Li, li. Lho, lho, kita ngeliat, ya. Jangan lagi ulu-ulu, cing, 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 belum, belum. Orang lihat. Iya. Liak dengan léak. Liak adalah Apa Sinten boba pemakaan jak jero dalang. Nah, sing dadi mamiakan ajak madu, sing dadi mamiakan ajak ipah, sing dadi mamiakan ajak nyinden. Meleng. Yang nyén biin. Dinga nak sekan makalah ada petuah, ada pitutur, kéngkén iraga menyikapi segala sesuatu itu dengan arif dan bijaksana. Apakah ada kesalahan orang ngajak liak? Kenapa kamu sesali ngujak liak? Di mana salahnya? Yén liak lagi saya beli kemudian ci liak ya kurang ki. Udah liak saja. Mengin. Udah boleh ngomong ya. Lengen. Udah ya. Hah? Takon aja, ada kurangnya. Engkén. Papa, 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 itu mana? Uci, orang kayak papa aja kurang. Udah, udah, papa. Papa. Papa, papa, papa. Jam jadi, jam 7 rani, kata kan. Mana gitu? Apa, apa, Uci? Apa, apa, apa yang orang? Nah, jam 7, apa, apa, apa? Saya nunggu orang, cuma udah, udah, nyuyut. Kurang jam setengah ini, dah, nih. Nyén. Ayu, dah. Kurang ini, nyén. Betul, boleh ya, aneh sekarang ada nih. Maksudnya, nyén? Mentu ubuh, cito. Apa, apa? Ané ngaé uyut tuh beliak. Maksudnya? Ya, asal gua ada bisa ngaé uyut, coba nih pada liak. Segala orang yang bisa membuat uyut, liak. Liak, makanya ada. Malu, malu, malu. Malu, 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 ditanya lagi. Ibi, ditajan. Oh. Ramé di bal uyut, liak yang. Liak. Liak, Cen. Tuh, nih ngaé siap menang, siap cang kalah sih, uyut, liak. Oh, asal, asal, asal. Wah, uyut itu. Uyut. Yang kita liak nih. Ané uyut. Oh, cang milu uyut gua tuh. Berasa? Oh, milu liak. Berarti serius sih? Ya, cin nepuk cang uyut. Cin itu jangan dong. Adi tawang aja tuh nak uyut. Karena dia ada uyut nih. Masa nggak sama uyut? Yang kayak uyut. Tapi unggah nak uyut tuh cin milu masaut. Sih? Eh, sang lagu ini sing uyut. Sini muling Badung, muling Tabanan, dia sini uyut. Sini muling iya. Iya, nyar, ya. Wih, iya muling Gianyar, Gianyar apa? Batubulan. Batubulan, kemudian main cik Gianyar, mulai ke Batubulan, jadi nang ibu calon arang. Satu benda yang di Gianyar ini, jangan lain, mencik di Tabanan, dia di main. Di Tabanan ini, dia mati calon arang. Ini calon arang, sih, ada. Tadi kita? Orang lu banyut. Memang lu kado, sini. Sing orang do canggu pindah keluar daerah. Iya. Nusa Kambangan. Apa ya? Anyut pura dalem dong. Tayang orang do ngelangi gini. Sing musim sayang kan. Makanya sangket benjuan gini. Oh, itu bungut rana ini sangketan. Eh, bungut rana. Ih, apa boleh nih? Ih, bungut rana orang ini mana? Kasar, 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 kasar. Di kasar nih. Ini bungut orang ini. Tuh bungut podo, di bungut orang Betara Brahma aja mendingan itu. Berarti kan bungut kan Bawané itu. Yén sing bungut sing bawané nang. Yén sing bungut sing rangda adané. Kayu adané ru. Ada, Bang. Sing ngomong kayu, sang takut. Yén sing bungut. Kayu adané. Oh. Nah, yén sing bungut. Rangda adané. Apakah saja sing bungut ada rangda? Yén sing misi bungut, ya kena orang rangda karena rang adalah ané madan simbol kolongan, yén sing ada rang, sing ada rung, sing ada. Sing yo bungut berarti kolong ya. Yén kolongané pada poli aja. Beli di teh. Beli di bungut aja. Sing, sing, sing. Yén kolong apa bok, beli mata we. Lah, bungut sing ada apa, kayak gitu ya kolong. Buang ci banjir. Buang banjir. Buang. Ulih di cing ngenot ada kolongan. Uli mata siapa toleh ci malu? Kolong toleh ci. Man, pada kolong ada bungut, yang siapa mata itu deh. Mata adalah salah satu. Tuh balik angin kan misi je kolong sini misi mata. Iya, bisa ngomong misi mata kolong itu lagi. Ah, ah. Kalau tawang ci. Tawang, ya. Eh, mata kolong. Ini. Tuh mata kolong ada. Mana? Yang satu mata ini, saya tawang, saya tawang. Kolong ini, mata ini. Iya. Nanti kolong di mata tadi. Oh, nanti lemah gelam aja. Kayak ngaji orang itu sangat di kawan-kawan. Rajin, Boy. Awas, sih, ngomong. Bakso, bakso. Bakso, sini bakso, nyandang pelajar, ya. Kau pati mengulah pesu. Dia mau ulah pesu, nih. Sing ulah sing nyak pesu, cicing cuma sing ulah sing nyak pesu. Cicing sing kan? Duh, lah cicing. Cicing sing lah. Otak kada lagi. Mesti ngelah otak mesti meneras. Cicing bocor saya. Eh? Ada sesuatu apa? Mau gue nih tabrak aja cicingnya belah berasnya, tepuk otaknya. Bisa apa kan? Sing teruang dia tak kalau nak. Udah mati kayak gini lah, kau cuma. Itu tuh. Habis tangan ini beli. Terus ngawang kok. Ini tulungin aja. Mana? Ini kan Badung ya kabarnya. Jangan biarnya. Ini kita lagi lihat dulu, jom ya, lagi. Ini jauh. Mencium lagi ya, kan? Ya, ya, kan? Wah, jadi balik-balik ini mau dah, sama gue. Di? Hah? Besi naca apa? Oh, gitu, macam ini. Sing, jangan lagi, jangan lagi. Jangan ini, jangan ini. Jangan timbal jati. Anak kamu mati. Benar, anak kamu mati? Oh, kan 2 tahun mati. Benar ya? Musim Covid itu anaknya mati. Belum, nak musim Covid liu udah mati. Oh, tapi gua udah sing bang abe, bang wang tanem tiba 2 tahun, nyak sing mentik kan kok. Udah, udah tanem kan anak kamu kata kan, udah malu kene abe jangan tuh vaksin pun tanem malu gitu, udah tanem kan. Malah musim hujan siang-siang gue saya nyak sing mentik kan. Sing lengah dong. Mau mati dan nanti sing mentik. Hidup nak tanam orang nanti. Hidup nak tanam orang. Dia maksudnya. Tanam sih tanam kan hidup tuh. Kan itu bangsat gue. Udah tanam aja dari tanam dia. Tanam aja gue mati, tanam itu gue mati, tanam sih yang penting. Pak ada tanam baru, tanam sini. Eh, lu bangsat. Ini boleh. Boleh. Tanam aja tanam sini. Kene. Ya, ya, kalau karena hidup, dia nak tanam hidup dong, pasti mentik. Ya cuma mati tanam sih. Tinggal nih. Makanya ini mati dong di lubang kalau udah tanam. Sing, nah, ibu mati. Sing, sing, hidup kan? Kalau semua mati. Wah. Tadi saya mau lagi di bingkel lo. Ya, kalau orang dari yang bingkel aja dokter sih sakti kan. Eh, sakti nang bingkel lo. Dokter. Saya duduk. Dokter. Bingkel kau lebih sakti. Bingkel sakti nih. Di, yang bingkel lah atau mundur mati. Apa sih kemana kita hidup? Yang dokter apa sih mati kita hidup kan? Dadong itu mati. Dadong itu dong, dadong si mati, kemudian sing ketiga apa sih? Kemudian dokter apa sih dadong? Kepikir apa kang itu? Kang Srengor bungut dadong. Weh, bungut dadong. Ya mau sebut dia. Pikir dadong kita namanya. Pendamping dadongnya kesenggol yo. Kencang grueng-grueng. Adi, ini bibit dadongnya kesenggol, tapi cucunya grueng-grueng. Angkala kéto, kita mandi nak segera mangadan, bakal jalan jani, penyah lantas gumi. Ada makan gumi ini di Kediri Raja. Ayo. Apa bunyinya, Kak? Di Kediri satu nih. Di sisi kawan satu sini. Eh, Kediri Raja. Awak di Kediri Raja. Di mana batis patih no? Tahu kalau takon, gue lagi pesu ini. Ada yang lu pesu deh. Deh, iya. Di jam takon, di jam satu nih. Kediri. Kediri apa Samsang? Samsang. Sini Kediri. Di sini Tabang, di sini. Hijau. Nyak sih orang yang kene. Gua pasang mic kalau dia yang saut. Jangan aku. Sing loro kolong, sing kolong apa sing? Beda orang sih, Bu. Ajan. Isi, isi kolong, isi. Adi ilang. Eh. Aku baru kan tengah. Oh. Kalian bangun punya tumbuh bunga. Sekarang ya, tumbuh dua orang sana. Sing tumbuh bok to. Apa to? Kembang rampe di plangkir. Sekarang. Kan mikir maju dua periode, pang yang ngendik bok, kembang rampe ora banget. Engken. Ini sebenarnya dua nih. Paling lama DPR, eh. Ada guru geografi pidanto. Tadi gitu. Misi global. Eh, jadi tampilan dan Gusti Patih pang sing nyandan benyah bumi ini kan aja. Oh iya, Durus, durus, medal, Palungguh Ratu. Niki titiang pada waktu ketika sampun dados.